per Milano Centrale è in partenza dal binario 6. Ferma a Venezia Mestre, Padova, Vicenza, Verona Porta Nuova, Desenzano, Brescia. Carrozze dalla 1 alla 3 in coda al treno, dalla 4 alla 5 senza treno, dalla 6 alla 8 senza treno. Il treno originale è del 248539 delle ore 8:01 per Pordenone, è in partenza dal binario 9. Ferma in tutte le stazioni.